¿Qué es la auscultación cardíaca? La auscultación cardíaca es uno de los métodos clínicos más valiosos para los exámenes del corazón. Para llevar esto a cabo es necesario una habitación silenciosa y un estetoscopio. ¿Para qué sirven los focos de auscultación? Los focos de auscultación sirven para poder escuchar los ruidos del corazón. Es decir, tomamos el estetoscopio y puedo auscultar en los focos los ruidos del corazón del paciente. Requisitos para auscultación: 1. Colocación correcta de estetoscopio. 2. Habitación silenciosa. 3. Correcta auscultación. 4. Colocación correcta de olivos. Estetoscopio. El estetoscopio es un aparato destinado a auscultar sonidos del pecho y otras partes del cuerpo, ampliándolos con la menor deformación posible. A continuación nombraremos las partes del estetoscopio. Comenzaremos con las olivas, que son pequeñas piezas que se introducen en ambos oídos, permitiendo escuchar los ruidos cardíacos. Tenemos las ojivas, que son tubos auditivos, el muelle, el tubo en I, el vástago conector, la campana, que permite escuchar varias frecuencias, el diafragma y por último la manguera. Focos de auscultación cardíaca. Foco 1 aórtico. Segundo foco pulmonar. Tercer foco tricuspideo. Cuarto foco mitral. Quinto foco auscultatorio accesorio. Buenas tardes, hoy día voy a comenzar con el procedimiento de auscultación cardíaca a una adulta mayor. A continuación, comenzaremos con el procedimiento de auscultación de la caja ósea del tórax de nuestra paciente adulta mayor. Comenzaremos con el primer foco aórtico, segundo espacio intercostal, borde derecho del esternón. Segundo foco pulmonar, segundo espacio intercostal, borde izquierdo del esternón. Foco tricuspideo. Se ubica en el borde izquierdo de la base del apéndice cifoide. Foco mitral. Se ubica a nivel de cuarto y quinto espacio intercostal, línea media clavicular izquierda. Referencia: se encuentra cerca del ápex del corazón. Quinto foco auscultatorio accesorio. Se ubica a nivel del tercer espacio intercostal, borde izquierdo del esternón, también conocido como foco auscultatorio.